Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso, ia po o lenei foi itula o le tauafiafi. O lea ua gasolo le matou foi itulagi ina savali ifo le mata o le la i lona nofoaga masani, ia, e faaumaina ai feau ma galuega o le malamalama. O lea ua matou vaavaai atu i fafo, ia ua agai mai foi le pogisa, ia ma lagona ai le agaga faafetai ma le agaga meemee i le alofa faifaipea o lo tatou Matai. Ia, ona o mea sa feagai ma le tagata lava ia, po o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e aumau ai ma nofo ai ma galue ai, pe te aoga ai, ia po o le a lava le mea ua e agai atu ai i na atunuu tetele ma na atunuu po o le Pasefika foi, ia po o ni aumoega, ia po o ni foi tala gagafa. Po o fea lava le mea ua e, ona ua tala atu lou gafa i lena atunuu i tagata o lena atunuu, ae a o e maua le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e pei ona tautuaina ai lo outou paia ma outou mamalu i aso taitasi o le vaiaso seia vagana le Aso Sa, ou te faatalofa atu. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili. Ia, aua e tofu lava tatou ma mea e agai i ai le soifua ma le ola. Le iloga se mea tatou te pisi ai, ioe, o fuafuaga a le tagata lava ia, o le usu i le taeao, sau i le afiafi, ia feagai ma galuega, ia o le fatuaiga, feagai ma fonotaga o ekalesia, ia pe te agai foi e te saili manuia i ni courses po o ni aoga i atunuu i fafo, a o e maua mai ai le tautua faifaipea a le tatou auaunaga, ia po o le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma lana alaleo masani i lalo o lana polokalame o taua o le lupe faalele. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, e le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai i le Atua ina ua tatou maua foi lenei aso. Ioe, maua foi si nei le gata o le aso ua na aumaia le faasiligamalosi, ua na faaopoopo i lou soifua ma lou ola, ia le, i le faitauina o aso, o nisi o lo o faailogaina i le aso, o latou aso soifua, ia po o latou aso na latou fananau mai ai i lenei lalolagi. O ia vaega uma o lou soifua ma lou ola, ioe, everything is count i le tatou ola i aso taitasi. E le gata o aso taitasi o le vaiaso, o le masina, ia a o le tausaga foi i lona aotelega. Aua a o tatou manatu e tele lava mafaufauga. O mafaufauga faale-tagata lava ia, mafaufauga faale-tagata i potu aoga, o mafaufauga o le tagata, ioe, i lona soifua mai ma lona ola mai, ia, ma mea o lo o siomia ai lona ola. Mafaufauga faasaienisi, o i latou atamamai i le lalolagi i mea nei tau i le sailiga o le lalolagi ma lona siosiomaga. E tofu uma lava tatou ma meaalofa. A o le faagasolosolo mai o aso o le alu aso sau aso, tatou te iloa ai le Atua e ou meaalofa o lo o ia te oe ma au. Mea la la lea tatou pepese, tatou te vivii, tatou te faafetai. Aisea? Leaga e le o tuulafoaiina lou soifua ma lou ola. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai, Au galuega e lelei, matou te ofo ai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, au alo malo filemu, ua faatuina mai le tupu o le au paia, le tupu e ola ai, e tonu me so ai o au mea na e fai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, au alo malo filemu, ua faatuina mai. O ai sena tele mata'u i lou matautia, o lou suafa Ieova e, o ai se le vivi'i, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, au alo malo filemu, ua faatuina mai. Ua malo pule, faafetai alofa, faafetai agalelei lo matou Atua Silisili Ese. O le Atua mamana, o le Atua e ofoofogia, o le Atua foafoa lava lau afio. O le Atua na e faia mea uma, o le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o tumu ai. O le Atua na e foafoaina le tagata i lou lava faatusa. Matou aulia ma le manuia lenei aso. Sa o matou momoe i le pogisa ma alafai ae, usupo ma usuai le tagata i tiute ma faiva masani. Feagai a matou fanau ma malologa i le aso malolo o lenei atunuu. Usuai fanau i nisi vaega o le lalolagi, le o atu ma le foi mai i faleaoga. Ia, o vaaiga matagofie ia o le soifua ma le ola. E ui ina eseese taimi ma itula o le tau, le tau malulu, o le tau vevela, a o uiga ia e matou te molimauina ai, e moni o lo o i ai le Atua soifua e ou le foafoaga. Matou omai i lenei aso, a o tapena foi feau ma galuega masani, Tama e, matou te valaau i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. Faafetai Tama e i le faaolataga na e tapena mo i matou le fanau agasala. Ia, afio maia, ia oo maia lou Agaga Paia e tautoaluaina a matou galuega faatino, a iu ai ma le manuia feau ma galuega o lenei aso e maua ai sou viiga. Ia Tama e, ia faafoi atu e lau afio e ou viiga uma, o oe e te maualuga, e te pale i viiga. A ia aua aua lava o matou tagata, o le tatalo Tama i lenei itu o le aso. Ia, afio maia, tautoalua le vaivai ma le le atoatoa o le tagata. Iu ai le aso ina ua maea foi itulā ma minute faatugaina e tautua ai o lenei afiafi. Ia viia lava oe faavavau, mamao mamao lava i o matou tagata. Ia, maia le malosi, le mafaufau o le iloa, ia, faagagana le tagata vaivai ma le valea. O le tatalo, ia ui magalo mea uma ia te oe, aua o matou tagata e le atoatoa i lo tatou va feagai. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola i lou suafa Iesu o le mavalaau ai. Amene. Le Alii. Manaia le fai magalo pese. Sele. Pei e taua foi si vaega lea o lau e toe tomanatu ai i nai pesepesega, nai viiviiga, ia, ma se i tau, tau fai ma aua le, ua le tau pei tau, tau memumemu upu i isi taimi. Ia, sole o faleaoga mea uma. E aoga, e aoga foi mo au lava ia. O le tele ia o le amataga lea o lau polokalame, e moi na amata mai foi lele talu ona faavae mai ia le siufofoga o le taeao fou. E moi o lona amataga lea, ae pei ua aluai aluai. Ma ou toe vaavaai, ma ou toe tilotilo, pei o lea ua ou faaopoopoa i ai le mea lea o le pese. E afua, ona o lou toe vaavaai ma toe lilifa le taofi i mea o leo faatoeaina ma leo faaloomatutua. Na latou usu pauu, sole, e laitiiti mai le pau 2, pau 3, pau 4, pau 5 pese a loomatutua ma toeaiina. E aso ia. Lotu afiafi, o lotu o le taeao. Ou te talitonu e te ioeina lau tala pe a faapea e masani ona e saofai i luga o le taimi o lotu o le lotu taeao. Ia pe fai ni tou lotu afiafi. O toeaiina ma loomatutua, o tama ia, la e faale amanaia tele tama le mea lea o le paleni o le leo. Ioe, e faale e faale i ai le curriculum a tama ia le mea e tau o le faapaleni, o le mea o le harmonize o le pese. Pei o lea faatoa tau maua i le tatou vaitaimi foi lele ina ua tatou iloa faapaleni, ioe, o le alto, o le bass, ia, o a isi vaega, ia, o le soprano, soprano, ia, ma foi, ma vaega uma lava faapena. Pei ua tatou iloa faatulaga, a o tama sese i aso ia, nai o tatou grandparents, ia faasolo mai foi ma nai o tatou matua. Pei la o lou tamā ma lou tinā foi lele na ou fanau ai, pei e tau fou le pei e manaia la leo i le taimi o pese i le afiafi la e faalogologo mai nai ou siblings. Ia, ma le isi mea leaga o toeaiina pei o ia sa na faia pese foi e pese o le lotu. Ioe, i le i nai i tai i le a o matou i ai i Matautu Tai, ioe, a o nonofo ai i Matautu Tai i aso ia. A o ou matua na ou ola ae ai, matua na matou o tama sese la na, ioe, o le paulua o leo, matautia. E te fiu e tau faapaleni atu i ai lou leo, e ese lava le mea, o le fai o le pei e faafafa mai le leo o le toeaina, a o le le paleni o le leo o le loomatua. Ke ofo se malie i le la faalogologo. O ta faapea loa la ia lea. O le Atua foi, o le Atua e tatau ona faalogologo lelei mai, e tatau ona fia faalogo le Atua i mau mea o pesepesega foi e tapena lelei, saunia lelei. A o tama ia, O lea lava ou te fai atu ia tailo i lau toeaina your grandparents. Pei ona ou fai atu o le tama ma le tinā na fanauina au. Lelei o la siufofoga i le taimi o leo, o le taimi o o le taimi o pese, lotu o le afiafi, ia ma lotu o le taeao. A o nai ou matua na ou ola i ai, ioe. Ia, e, o tama sese, pau lava me kama ia, o le fia maua o le faki, na alu lava. O le fia maua o fati ma upu ia sao, ia na alu lava lea. E matua le kea le isi le le paleni o le leo le isi, ia, ua faifai foi la. Ia, ua ta masani atu ai foi ma siata foi faapaulua. Ioe. Ia, pei la ina ua ioe, pei ua tatau masani, ae se i vagana la pe ua toatele matou, toatele matou foi e talavou, mai matou. Pei la o matou na ua tau manaia ai ni pese o le lotu afiafi. Ae a maua ae la na o taita ma laua, pe na o ioe, ia pe maua na o taita le lotu o le taeao, ia o ituaiga mea lea. Ioe. O lea la ua tutu ai faapea sole. Po o fia faafofoga mai ai le Atua i le paulua sole. Ioe. Ae talofa e, tofafa mai tia. Ae o lo latou manatu, e le o le leo, e le o le paleni, a ia tupu le mea o le ola vivii. Ia iloa faafetai i le Atua ina ua ala ae. Ia iloa faafetai i le Atua ina ua maea galuega o le aso. Faleaoga lena na maua e tatou nei, tailo ia te oe. O lou faleaoga lena na ou aoga mai ai i lou talavou. O lea, o ia tagata, ke le iloa pe galo sole, ia, aemaise o nai ou matua. Every Friday, every Friday, e a foi, le a le tau o le mea, e anapogi ai, e tau e latou e fai latou le la aso. Ia mai le 6 le taeao, well, actually from 12 midnight to 12 i le ogatotonu o le aso. O le la aso na e fai mai ai le midnight e tau i le 12 i le ao, i le aoauli. E le misi aso Faraile uma, ai o le mea lea ua tatou sapi ai ma tatou aeae ai. Lea tatou te faapea tatou o so tatou lelei ma so tatou, ae le iloa, galuega a tagata nei. O matua, o matua, o matua, faapena foi ia te au. Lea ta te faapea taita o so ta lelei po o si ua mafua ai ona tatou oo mai nei atunuu ma tatou aeae ai ma o tatou sapi ai i nei mea. Without knowing, without these people here, na ua o taatitia mai te sa. Ioe, ua maliliu leva. A o fale aoga na tatou aoga mai tagata nei, ese le ola faatuatua o tagata. Ma o ia lou tala. Te le o iloa foi nei auga tupulaga, pe tutusa ma le ola faatuatua o nei tagata. Ae le o ni tagata e na faapea na iu mai ni aoga maualuluga, po o le a se mea. Pau lava lea o si a latou mea na ola ma latou. O le Atua na avatua le talalelei. Taoto foi nisi tala o Samoa. Aua o tagata na ola mai i talatuu ma uputuu. Ioe, o le atunuu. Ina ua faatalaleleiia, na laualuga ia i latou le talalelei ia Iesu. Leaga foi e le se tala faapena i totonu o talatuu a Samoa ma le talitonuga o Samoa i le vaitaimi o Tagaloaalagi. Le se tala e tau o se talalelei. O ana talatuu ma ana tala o le vavau. Ioe, e le o i ai totonu se mea e tau o se tala e lelei. Ae a e tatou vaavaai lelei i ai i totonu ma talaga uma mea ia, tatou te iloa ai, ina ua faatalaleleia tagata nei, o tagata na ola e le latou te talitonuina ia mo mea o tua'a ua tofafa, e latou te talitonuina o latou matua. E i ai lo latou mafaufauga o matua o latou matua ma matua o Samoa, e ui ina maliliu, ae o lo o ola pea agaga o tagata ia, mafaufauga ia o tatou matua, o tatou matua. Ioe, e le mafai ai la ona fai i ai se faafiapoto o se isi ma faapea leai. A o tagata foi nei, ina ua taunuu atu le tala iā Iesu na maliu ma toe tu, oka se talitonu o tagata nei. O lo latou ola faatuatua, e latou te le, e le manumaloina ai ia itu o le vavau, mo mea o aitu, tala i aitu ma tala faapena. O le loto tetele o nei tagata e feoai i le pogisa. E feoai i luga o le vasa laolao i nai vaa laiti. Folau le vasa, e folau e fua le vaai fetu o le lagi. Ioe, ia a o ai la tatou tatou te faamasino ai ia outou tuaa ma ni o tatou. Ia oo mai foi i le tauafuafua maiga o le tutoatasi o Samoa. Ia lea tatou te maua tala. Ave i Sepania, faatafea i nuu, ioe. E faatafea faafefea? O le sau na o i vaa paopao. Ioe, feausi le vao, ioe, o Upolu ma Savaii. O i vaa foi e, ia pe na o se mea, ioe, na aloaloa le i Savaii, aloalo mai, ioe. E matautia le ola. E i ai le taua o le tala ina ua e toe nofonofo nei ma e toe tilotilo i le Kenese 6. Na faitau lea i ai le ogaoga foi nā mea tatou te vaavaai i tala o le Kenese. Aua ne i avesese e se isi lau tala. Malamalama lelei faiaoga o le Tusi Paia ma i latou aooga i seminari o lau tala lea e taumafai atu. Ae faitau nei i le Kenese 6, na toe alu le faitau leaga e pei o le Kenese 6 na te aumaia mo mea o tagata tino ese, mo giants. A o le i faia le lolo, na ola tagata ia. Le i oo mai le lolo, na ola tagata ia. Ae oo mai le number, numera 13. Go read it. Read the whole chapter. Foliga mai le lea foi i le numera 13. Ua uma le lolo, but still, e i ai tagata tino ese na i ai taimi ia. Na e taola ia te vaai i talatuu o le tatou atunuu. Na i ai tagata e taua o tagata tino ese. Lea i ai le igoa lea o Moso. Ioe. So, o le Kenese, o tala o le Kenese, aua ne i tatou mafaufau foi lele, ioe, o Tusi Paia, o Tusi Paia. Ia e lelei ona o tatou vaavaai e mea nei e aoga ai mo mea o sailiga ma suesuega. E le atoatoa so tatou iloa pe a na ona tatou faitau a o le Tusi Paia. Tatou faalagolago laia lea o le atoaga lena, mea lea e fai mai le Tusi Paia. Ioe, e naunau foi le Atua ia sili foi ona tatou maelega i lana upu. E sao pe sese? E sili foi ona o tatou maelega i lana upu. O le a le uiga o lea tala? E o le Atua fetalai, e le gata i le Kenese i le Faaaliga. O le Atua o lo o fetalai mai pea e oo mai i le itula ma le minute lea ou te talanoa atu ai ia te oe. O lo o fetalai mai pea le Atua. God is still speaking. Ioe. So o le taua lea o le soifuaga ma le ola. Aua ne i o tatou papau le tatou faitau ma tatou tagofi loa, refer le tatou faitau ma tatou taumafai e loa e judge isi tagata. Ioe. Mo tatou faitauina ai o le Tusi Paia o se tusi tau faafefe. O le Tusi Paia tatou te o e faitau ona o tatou taumafai lea e sii atu i isi tagata ia faapea ma faapea o lea e fai mai le Tusi Paia o le mea lea e tatau ona fai. Leai. E tatau ona o tatou maelega i ana afioga. Aua ne i papau le vaavaai ma le silasila i ai. Ioe. O lou lea talitonuga na o au, e le fai ai oe, a fai a oe a ia, ioe, ia, e le, ou te le faafinauina lou finagalo. Ae pei e tele i latou o lo o faapena. E iloa loa sina mea i le Tusi Paia, sau loa laia lea pei ua tau faapena. E pei ua tau faapena o le fai atu lava o fono, oso mai faapea o fai mai le Tusi Paia o le mea lea o le fai mai, ioe. Toatele lava tatou faapena. Ae a ta nofonofo lava ta ita, le leoa, ma e vaavaai totoa i le loloto o ana afioga, e te iloa oe. E fai mai lava le, te faalogo atu lava faapea mai le musumusuga e toe saili totoa ma saili totoa. Ioe, aua ne i aua ne i tosinaina i tatou i tagata foi ia e pei e oso le moge le oso e lolo sina mea ia sau. Ioe. A oo foi la i mea o le tulaga tau, ioe, pei e fua faapena le faiga. Ae i ai lava si vaega e taua ia te au. O le Atua e fesoasoani mai ia te oe ma au, pe afai e silafia e le Atua lea, o lo o mafai ona iloa e taua, e oe ma au, ona fesoasoani muamua taua ia taua lava. E le mafai ona aumaia le fesoasoani a le Atua ia te oe ma au, pe a faapea na o le faamoemoe o taua i le Atua, ae le mafai e taua ona faia se mea e fesoasoani ai taua, taua lava. E tatau ona faia muamua e oe ma au se fesoasoani ia taua lava ia muamua, a o le i pai mai le fesoasoani a le Atua mo taua. Ioe, o lou lagona vaivai lena, e le fai ai au, ioe, ae pule lava le tama a le loomatua ia, ioe, i lona finagalo. Uma ona pese le tatou lotu, ma foi ona fai le tatou tatalo, ia ou te faatalofa atu ai Samoa i lau fita faafofoga o lenei aso. Ia o le a taoto ia. Ioe, aia o le loloto ou sa ma ou faiga i ou paia mai ia i le tai samasama seia paia le tai ulaula o le tamaitai. O ou paia e le gafataulima e se tagata soifua ona toe autalaina. O ou paia mai ia i le motusa ia seia paia Fili ma Puletuu. O le mea na tauilo ai Malo. O ou sa na, o ou paia o le atoaga lena. Ae tou te iloa le mea malie, o i inei ia matou i Amerika, pe faigofie na ave i ai le upu lea. O ou sa ma ou faigata Samoa e afua mai le tai samasama seia paia le tai ulaula o le Tuimanua. O le a le uiga o lau tala? E faalemaua tele, faatoa ou sau mai Niu Sila, e faalemaua tele i Niu Sila, faalemaua tele i Ausetalia. Aisea? Tasi lava le ituaiga tagata o tatou la e maua i Niu Sila ma Ausetalia. Na o ai? Na o tagata mai le Malo Tutoatasi. Mai i le mea o lo o faalagiina seia paia Fili ma Puletuu o le Malo Tutoatasi. A o le agai mai i i le tai samasama o le Tuimanua, faatoa maua la i inei Amerika. Aisea? O Amerika, o le atunuu e agai mai i ai tagata tagatanuu o Tutuila ma Manua. O le tele foi la o tatou tagata mai le Malo Tutoatasi na mafai ona agai mai i inei ona o latou aiga i Tutuila ma Manua. Na o ane nonofo i Tutuila i tausaga e tele ma mafai ai ona omai i inei. Ioe, o au la e leai, ou te le i, na ou sau sao lava mai Savaii ou sau loa i Amerika. Ioe. A o le uiga lena o lau tala ia outou silafia, o Amerika lava ia, o le Malo e pei e faaagaaga e agai mai i ai tagata o Tutuila ma Manua. Tatou le Malo Tutoatasi, e pei e toatele lava tatou te o i Niu Sila ma Ausetalia. E sao lau tala? Sao lelei le tala lea ou te fai atu ai. A faalagi la faalagiga ia o ou paia Samoa, ou sa ma ou faiga e amata mai i le taisamasama o le Tuimanua seia paia. Ioe, e logo lelei i le atunuu nei, so o se Samoa o nofo i le atunuu nei. Ona o le vaaiga lena. Ioe, e le faapea ua fai atu e le mafai, leai e fai foi i Niu Sila ma Ausetalia. Ae ona o i inei, o lo o i ai atoa i ai Samoa, Amerika. Tutuila ma Manua, Malo Tutoatasi. Atoa lelei ai nei. Ae a e alu la i Niu Sila ma Ausetalia, e sea sea e maua i ai se tagata o Tutuila ma Manua i Ausetalia ma Niu Sila. Na e talitonuina lea o lau tala lea ou te talanoa atu ai ia te oe. E le o se tala foi lele e ono vaevae ai manatu ma lagona, but the reality. O le tonu ma le sao ma le faamaoni, ia o le tala lea ou te fai atu ai. Ia, ona i ai lea o le lagona, o lena ua e leai se tatou Malo i le aso. Ioe, na o au lava lea o le a pei ona masani ai, o le tele lava o lau polokalame, ia pei na o au lava e faaii atu lava i inei i Kalifonia ia le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame. Ioe. I lana polokalame ua taua o le lupe faalele. Anoanoai ia ni mataupu e tatou te fia talanoaina. Ia ia mataupu foi lele, mataupu ogaoga. Ae i ai mea malie e tulai mai ai i lo tatou vaavaai. O le mea ia e silafia, ia ou iloa, o tatou, o oe ma au, e eseese uma lava le fausaga o i tatou mentally i mafaufauga. E tofu foi tatou ma mea agai ai le interest o le tagata. E le mafai ona laugatasia le population atoa o Samoa i se mea se tasi. Ae pei o le numera 2, taatia le 3 e oo i le miliona, a o le 1 ma le 2, o le 2 lena e faitau ai tatou ina ua faia tatou e le Atua. E lua lava mea tatou te tilotilo i ai, lelei, leaga, leaga, lelei. Ioe. O Amerika, e lua ana vaega e i le tulaga pe a tatou talanoa i tulaga o faafaigamalo. O le Democrat ma le Republican. Na le lua, talu lava ona ou oo mai i Amerika pau lava ia. Ioe. Republican, Democrat, numera 2. Samoa, e le lua. Ioe, e fa, but at the end of the day, e uma ane toe lua. Toe au lea, toe o le FAST, ma le HRPP. Lea ou te fai atu le 1 ma le 2. Numera taua ia i totonu o le tatou atunuu. 1, 2, 3. O le 1 lola, tatou te oo loa i le mea tau o le ola, o le ola i lona lautelega i lou soifua faale-Ekalesia. Tatou vaai loa lea ia Samoa i le numera 1. 1. Le a le uiga e faafefea ona ou fai atu e tasi, e fia Ekalesia Kerisiano la i Samoa? Tele. Ae ala ona ou fai atu e tasi, leaga e tasi le faatuatuaga. E eseese uma Ekalesia Kerisiano, e tasi lona auga, ia ola faa-Keriso le tagata. Ia soifua le soifuaga faa-Keriso, Christ like. Sau i ina le upu Christian. Tatou la i Samoa, e tasi o le numera tasi e tasi, e le la tatou le faitaua pe fia lotu. O le a le tulaga lea ua i ai i le taimi nei? Ua le tasi. Ua tatou vaavaai ua le na o le Christianity. Aua, ua amata na felefele mafaufau o tagata. Ioe, ou te faatalofa atu i si au uo, si au paaga. Galumalemana Molesi Sagapolutele, lau susuga i le aoao, faafetai ua maua se ta avanoa ta te talatalanoa ai, ia ma ta molimauina ai foi ia fonotaga ia a le tatou Ekalesia, aemaise le tatou Matagaluega. Faafetai o lea ua ta Matagaluega faatasi, lau susuga i le aoao. Alofa tele atu ia te oe le faletua ma le nofo a alo, Pasefika Mulitalo, ia faapea foi ia Tunumafono Elia Ela Matai, ia o nai au paaga masani. E pei foi la o lau tama lea o ai foi, Galumalemana. Amata mai lava le tautua a le siufofoga o le taeao fou, o ma feiloai i luga nei. But finally, last Friday, sorry, last Saturday, I just met him in person. Ioe. Ia, faafetai i le Atua. Uso, tau uso atu lau susuga i le aoao. Pasefika Mulitalo, matagofie le polokalame i lau susuga i le alo o le Malietoa Tuilaepa. Faafetai mo le tautuaina o le atunuu. Faafetai tele. Ia, faapea foi si au tuafafine ia Emma Jane Lawson. Emma, o aumai si loo matua, alofa atu ia Vaitupu. Ioe, fai ma faasiva le loo matua ia maua pea lona malosi i le tino. Ioe, aua le toaga o oe na o oe te siva. Fai ma faasiva le loo matua, manaia lua pesepesega. E faatupu manatu, faatupu lagona, e faatupu fiafia. E le gata, ou te fiafia tele ou te faalogologo, e oo foi i si alii o Lee, ma si ona faletua, o ai foi le igoa o si alii, Pepe Lee. Fiafia ou te faalogologo ia o si tamaitai o Miriama, a fai mai ana live, ioe, leaga ou te fia, tasi lea taleni, ese lota fia maua. Ioe, ai le o ia au, e le maua ia au lea taleni. O le au pese. Mea la lea a ou pese atu ai nei i pese o lau loto e amata ai lau polokalame. Ioe, ou te faamalulu atu, ae faalogo mai foi i le taimi ua memo atu upu ua tau le iloa upu. Ioe, ia, e faapena, ioe, e tau faapena si mea a tatou. Ia faalogo mai foi ua tau faale, ioe, na o le tina o tamaiti e sau i le isi taimi. A ou faalogo atu la e atili na paulua lau pese, na ou fai atu le vaai. Te le i sau i e ao mai ai lau faapaleni leo. O pei o lea sa tau feoloolo pe a o pese na o au ae te pese mai loa ma oe. Vaai, ia aua loa la te toe pese mai na o le mea e te ua inosia faatasi atu ai taua. Ioe. Ae faapena, e faapena ia le soifuaga ma le ola i sota fia maua o le taleni. Ae amuia outou. Alii e mai le se tala tau faaoleole lau tala le fai atu. A o ia te oe le ola, outou ia e i ai le taleni lea. A o ia te outou le taleni lea, a ua le maua se taimi, ioe, ia outou faafiafia le atunuu. Maua sou taimi faaaoga tatau, talofa uso tiatia. Ia, alofa tele atu. O lea ua maua le nuu o le susuga i le alii faiaoga, lea na declare nei i le matou fono lea sa ou i ai i Las Vegas i le vaiaso lea na tea nei. Ia, lea la ua announce mai ai, finally talia, talia le au toeaina, talia le susuga i le faiaoga. Ia, lea la ua, ia le tauso alii tiatia, ia le uso ia Fati, Fatilua. Ia, faatalofa atu foi ia Tagaloa Owen, ia faatalofa atu foi i le toatele o i tatou, ia si au paaga Kilieta, Freewens, lea e le si faigata ia ona pronounce lou suafa, ioe, Iulieta, o lena, ia alofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe, ia, na ou matamata foi la i nei le polokalame a le Precise. Ia, e aoga foi le taimi lea ou te manatua atu ai le Precise ma lana auaunaga. Ia, o lea na ou matamata atu ai nei i le polokalame a se alii pese foi lele lea na ia taitaia le tiamaa. Ia, e le mafai na faagaloina foi le tautua a lea aufaipese. Siu fofoga matagofie. A le malie la ia, e i ai le taimi a ma pesepese nei na o maua foi pese, pese lea le fea le pese. Le tusi pese lea, tusi pese lea le matou. A ma pesepese nei na o maua. Ioe, ma si au uo. Manaia ia, paleni foi lele. Ai a o le la na sau e faapaleni atu le ma pese o fai atu sole. Ai. Se o le mea ea oe alii e, na la ou fai atu te loa, ia ua lava, ua lava i i aua te toe pese mai ma le paulua toe olo, e fai foi o lota paulua ae la pautolu atu ai ia te oe. Ia, o lena, e pei o nai vaega na ou te manatua ai, ia, lenei vaega o lea foi, o le tatou tautua ma le auaunaga. Tele naunai ni mataupu ou te fia talanoa i ai i le aso. Ioe. E i ai mataupu ogaoga. E i ai foi mataupu ta te le iloa pe ta te fia talanoa i ai, ia, pe taatia ia faapea. Na ou taua numera 2 ma le numera 1. Lea la na ala ai ona ou fai atu e amata mai lau talanoa i le tasi na o le Christianity. Ua le faapena ia, faapena foi o Tinelu Pologa, Mei Avito, ia faatalofa atu, uo ma paaga masani a le tatou tautua ma le auaunaga. Le ua agai lava Samoa i lana vaai faakerisiano, ua le gata ina ia faatalofa foi ia Loretta Roberts Tuiletufuga e mai Las Vegas, ia sau i ai Las Vegas i le vaiaso lea na tea nei. Ioe. O lea ua agai ina talanoaina i totonu o mo mea o, o talanoaga faale-Malo ia le i ai o le talitonuga a Samoa lava ia, e tasi lona talitonuga na o le Christianity, Kerisiano, pe Metotisi, Katoliko, o le Ekalesia Iesu Keriso o le Aso Paia e gata ai, o le Full Gospel Assembly, la e ali le eseesega o le Full Gospel ma le Assembly of God. Tatou ia i totonu o Ekalesia ia, faalelava tele i ai sou iloa, faalelava tele ai sou malamalama i le Full Gospel, ia ma le foi ma le Assembly of God. Ia pe tasi lava le ituaiga ae ia o a isi ituaiga, ia o le Aso Fitu, pei o Ekalesia na masani ai le tatou atunuu. Ioe. Peitai, o lea ua tau ese laitiiti i lenei vaitaimi, ona ua tulai mai le mea o le aafia o o Ekalesia foi e le faapea tatou e le ni Ekalesia Christianity, e le o Kerisiano. Anyway, e le o lena e taula i ai lau talanoa, e general lau talanoa i le aso lenei i ni mataupu. Ae pei na ala ona ou amata i le mea lea, ona o fuainumera ia ou te taua. Amerika numera 2, na o le 2 pe a tatou talanoa i galu i faale-Malo, po o le mea tau polokiki. Na o le Democrat, ia ma le foi ma le Republican. Ou te manatu foi o Samoa na o faapena i le taimi nei, ioe, e tasi lava, e lua, toe lava o le HRPP, ia ma le ma le FAST. Mataupu lea lau amata atu ai o le mataupu lea na vavao ai le lalo i Samoa i le tulaga o le media. I le tulaga foi lea lea na tuli ai i fafo ia le le HRPP, I mean le HRP, sorry, very sorry. Na tuli i fafo ia le sui tamaitai o le newspaper foi lea o le Observer. Ua fai si umi, fai si umi, lea la ua galo atu le vaai a tagata, a lea ua mautinoa e tagata, e faasolitulafono lava faiga a le newspaper lea. Faatoa ou faitau atu ananei ma tatou matamata ananafi i le faatautoga o tamaitai Loia Sili, ma aumai ai loa le taumafai o le tamaitai Loia Sili e clarify pe faasao mai tusitusiga a le newspaper lea. Ioe, o a tusitusiga a le newspaper lea, e sao. E sao lea o lo o faia le fonotaga i Fiti. Ae leaga o la e manino o lo o i ai i luga o faigamalaga o lo o agai mai ai le tatou tamaitai Loia Sili i le fonotaga a le Commonwealth, a mea tau Loia Sili o le Pasefika, ia po o le Commonwealth foi, i totonu e fai i totonu o le Malo Fiti. A o lea la, no, e oo foi ia te au na ou talitonu i ai, seia oo i le Aso Gafua na fai ai le lea foi, ia le faatautoga. Ma vaai ai le tamaitai Loia Sili o lea e i ai i totonu o le faatautoga lea. And yet, o lea ua declare mai e le Observer, she's now heading to Fiji. Ioe. Mo e tatau ona alu e auai i totonu o fonotaga ia. Lea la faatoa tatou vaavaai nei, o lea ua aumai ma taumafai le tamaitai lea foi, tamaitai Loia Sili, e faasao mo le faafofoga a le atunuu, e tau faasese le Observer. Ma tasi lea newspaper e na ma talanoa atu foi ma lau paaga, tamaitai o Moafanua, i le le saofai ai o le newspaper le i totonu o press conferences a le afioga i le Palemia. E le i ai totonu i, ae a sau news i fafo, e muamua oso mai ai news a le a foi, a le Observer, ae le saofai totonu o mea ia. E le saofafai i totonu, e leai se sui o le Observer e saofai i totonu o press conferences ia a le Palemia. Ae muamua mai luga ana news e tau mai ai faiga ia o lo o i totonu. Fai totonu. Ioe. Te o mea ia, a le mafai na fai ma o tatou talatala atu mo le silafia e le atunuu. Leaga e sau ai le isi putaliga, alu i le isi putaliga. Ae tatau na totoa i ai le tatou vaavaai. Lea ua atoa nei fia, savali 3, 2, 3 masina, talu ona tuli i fafo le sui o le newspaper lea. Ma tele ina vevesi ai ia le au tusitala, le gata o tusitala a Samoa, a ua oo mai foi i Niu Sila ma Australia ma le lalolagi. Ma oo ona pei ua tusitusilima ai ia le opposition, po o le Itu Agai, agai i le taitai o le atunuu, ma lana fai atu i le tamaitai tusitala. Ioe, e tuua in a very nice way. E le i, leaga le upu lea ua fai mai ua tuli i fafo. Leai. The Prime Minister asked her to leave the room. E manino, ia manino, o lea na au fai i se auala faigofie. Ioe, ae leaga lea foi ua mai i luga tagata fai mai na tuli i fafo. Leai. Na fai sao ai i le faaaloalo. A o le uiga la e ala ai ona ou toe aumaia, o lea foi la ua toe aliali mai luga i isi ana mea sia. O le aumai, la e latou te iloa lelei ia. E sao. La e latou te iloa la e fai le fono i Fiti. E ese le fai o le fono i Fiti, e ese le auai atu i ai o le tamaitai Loia Sili. There's two different things. E le mafai na palua faatasi faapea, ma aumai ai, leaga la, ia pei la, lea te fai atu o le example le ia oa. Na ou faitau atu loa i le mea lea, ou faapea, oh, lea ua amata la galuega a le a foi. Na ou fiafia i ai, faapea, oh, tela lea ua amata galuega a le a foi, a le tamaitai Loia Sili. Lea le i leva na tofia, lea ua agai Fiti i lana, for her very first trip, ioe, as an Attorney General. Mo au lea ia, ou te le o fai atu i se isi ia te oe. O lea ou te fai atu au ia ia te au, na ou, ioe, na ou faitau i ai o faapea, koe lelei, koe lelei o lea la, a lea la alu ia. A lea la faatoa ou iloa nei, ina ua aumai ia le clarification lea mai analeila, mai le tamaitai Loia Sili, e le i, o lea te i. She was very surprised. Ioe, ina ua fai mai lana tala, o ia foi, e le faitauina, na te le faitauina le Observer. O le mea lena na le iloa ai. Ioe, a lea faatoa te i nei, ina ua fesili, ioe. So o le uiga lea na ou toe talanoa i mea i Samoa. E le faavalevalea tagata nei e faia le mea, la e fai ma le iloa. Malamalama lelei tagata i le latou galuega o lo o fai. Ioe. They understand. They understood. La se isi tense e alu atu ai le tala. They understand very well. E leaga le latou mea o lo o fai. Ioe. E tau faavalea, e tau faasese, e tau faaleaga. A lea ou te fai atu na ou sese atu ai ia mau ia. I was very happy when I read it. I was very happy. Ua faapea, oh, ua lelei alii le Loia Sili o lea faatoa tofi nei, a lea ua amata ona malaga i ana malaga faa-Loia Sili. Ua tou silasila la ioe i le mea o le, Tuilaepa ou te iloaina e i ai se spy a le Observer i totonu. Ia, leai, e le o lena foi Paul Tanielu. Te mataulia le matamata uma atu lava le lalolagi i le press conference. Matamata uma, a foi le ou te matamata atu ai au ia. A o le uiga o le tala, e matamata mai ia, oso loa fai, a o lea le i o atu tagata ia sa i totonu o le press conference. Pei e maua le mea foi lele o le fia mata muamua. E fia muamua. Ioe. E fia... Na alu lava le fai. A fai foi o i ai sana sipai i totonu o tagata ia. Ioe. A toe tuli foi se isi i fafo e le Palemia. I don't blame the Prime Minister. Not at all. Why should I? Why should I? A lea ua tatou vaavaai i le atoaga o mea. Te iloa, e te fiu e tau faamalie le mea o le tagata loto leaga. E te fiu e tau faalelei le loto o le tagata e leaga, e leaga lava lona loto. E te fiu foi e tau faamalie le tagata e ita ia te oe. A soifua ea e ita le tagata na ia te oe, e uma faiga e te fai ai e ita ia te oe. Ioe. O le natura lena o le mea o le tagata e i ai le loto tiga. E maua loa oe ma au, maua tatou le mea o le loto tiga, tatou te feoti ia ma le loto lena. Moni lava le tala le fai atu. Tatou te feoti ia, e manatua, e le faapea e te poto i le faleaoga, na e le maua le mea lea o le loto tiga. Ioe. A lea ua tatou molimauina. A lea ua tatou molimauina. A oo ina elieli mai le mea o le loto tiga ia te oe, pe te saofai ia ma lau doctor, lau PhD degree, e le mafai e lau PhD lena ona control le mea o le loto tiga. A lea ua tatou vaai ai. Ea, o le numera 2, o le tagata e iloa control ma le tagata e le mafai ona control. Ioe. E tasi lava lo tatou malosiaga e mafai ona tatou control ina, o lo tatou o ia Iesu. Fai mai le pese a le tiamaa, e se lou fiafia i le pese lena a le tiamaa. O ia Iesu, o ia Iesu, a la la, la la, la la. I love that song. Ioe. Fai mai upu le pese. Tatou te olo ia Iesu. Tatou loa loa control le soifua ma le ola. Ae po o le a lou fai mai e te e maualuga lou soifua aoaoina, e te le alu loa ia Iesu. Na o mea leaga lava mea e te faia. Ioe. Tusa foi pe te le i aoga lelei le lelei ni au aoga, toe faaopoopo atu ma lou le alu ia Iesu, o mea lava na e tasi. Ae pe te le i alu i le faleaoga, ae te iloa loa alu ia Iesu, O Iesu la e fai atu ia te oe, vaai le mea lea e tatau ona fai. Ioe. O le taua lena o le tatou, e mulimuli au oo i le forensic. A o nai mataupu na pei o lea na ou fai atu ai, faateia lava le tamaitai Loia Sili ina ua fesiligia e le media ma na iloa ai, fai mai loa le tamaitai Loia Sili, ioe, e le e ia na te le mulimulitaia le observer. O lea foi ua tei atu ia, ae le i fuafuaina sana malaga i Fiti, e le i alu foi i Fiti. O le a la le vaai a tatou Samoa i mea ia? Pei ona ou fai atu, ana le tei mai nei le tamaitai loia la ou nofo ma ua ou talitonu i le tala a le observer. And I'm pretty sure some of you believe what the observer said. Ou te talitonu foi toatele a outou, seia vagana ina ua pai mai le tamaitai loia sili, leai e le i tupu se mea. E i ai lou talitonuga, o le loia sili la lea ua ou vaavaai atu nei, e au tafefe ae te i ua liliu mai le lea foi, le loia sili lea. Faatulaga sao loa le observer i le tulaga e tatau. Leaga o lea lava ua tatou, ua uma ona vavao le atunuu. Tele tala a le autusitala ma le atunuu na fai i isi Palemia, i isi taitai o le atunuu, e uiga i le mea lea. Ae le i sese le Palemia, e sese le observer, e sese le autusitala. Aisea? Tele mea na fai atu faatupu e le observer tala. Ave i le malolo le foi faatupu le tala lea, le la ua molimauina. Ae sese la tala lea ua latou faatupu ai le tala. Fai sao lava i le loia sili tamaitai lea ua filifilia. E i ai lou talitonuga, e liliu mai nei le fai le mea lea i le observer. Ae talosia, se i fai se mea, leaga o lea na o le vavao le atunuu, ae e le o mafai e le observer na fai se faleaoga mo latou, ma tuuitiitia le mea e tau o le fai tala faatupu. Fai tala e faavevesi ai le lalolagi, fai tala e faavevesi ai le atunuu. Ia, malu fai malu ou faiva lau Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Leaga lea ua vaai atu ua aumai lana clarification, meaning lea ua clarified mai e tamaitai, e leai se mea faapena na tupu, meaning e tatau la i le Loia Sili na fai se faiga i i le nusipepa lea. Hopefully e fai mai e le tamaitai Loia Sili se faiga vave i le nusipepa lea, ua ova i sini le le mafaufau. Lea ua i luga uma upega tafailagi. Lau agai muamua i le tautino o le Minisita e ana le poloketi. Ia, le afioga ia Moefaauouo Julius Tafunai Akui. O le afioga i le Minisita pei o ia e faauluulu i ai le tatou poloketi se taimi o ou agai i le poloketi. Ae ou te toe fia pai ia ina ua toe papai ia le Minisita lea. E toe faamatalatala auiliili ia Samoa oe ma tatou tagata faalogologo. Le tuuaia o lo o tuuaia ai pea Tuilaepa, Limoni, Fonotoe ma le HRPP ia Magele le faipule o Faasaleleaga numera 2 ma fepuleai le faipule o Salega muamua po o le lua? Muamua, Salega muamua, lea ua tulai mai ai Tilafono. Ua ou fiafia ina ua toe declare ua aumai lona mautinoa e le alii e tau kiga mea lou pito le aso nei. Ua ou fiafia ina ua toe talanoa mai ia le Minisita lea, ma ia toe paia lava mea ia. Aisea? Leaga e tasi ia mea ogaoga i le tatou atunuu. O le mea o le soona o te le o iloa po o malamalama. Afai o Tuilaepa o le tagata aoaoina, o lona uiga e malamalama. O lea na te malamalama lelei i le faaiuga, lea ua toe faamanino lelei mai le Minisita. Moe faauouo Julius Tafunai Akui. Toe faamanino lelei i lana press conference lea na fai ma le media. Se taimi ona ou agai atu laia lea i le i isi vaega o le press conference lea. Ioe. A o le taua Samoa i lau toe faalogologo, ua ou faafetai se i onosai mai lava faamolemole. Vai. O au e i lau toi, e i lau toi taalo te, ia, e tatau ona faaaoga lau toi. Ia, ai, o lau toi la lea. Ou te, ioe. A o le i, e tatau ona fai ma faaaoga lau toi, ioe. Mo, ioe, na silafia i tatou e i ai le tulaga lea. Ioe, ae a foi, o le taua o le mataupu lea ou te talatalanoa atu ai. Leaga o lea ua oo ina tutupu pe fea le logo lelei, lea ua oo ina tutupu ia mo mea o manatunatuga ma masalosaloga e oo ai ia i latou itumalo, pulega matai, ma i latou ia le tulaga o le mea o le a foi, o le oo i tupu ma tamalii o itumalo ia faufauga leaga nei. Ioe, ituaiga mafaufauga leaga. Lea la ou te talitonu o i lea na toe papai i ai ia le afioga i le Minisita, se i toe faamanino vaega ia e afua i le mea lea e vevesi ai Faasaleleaga Nu.2. Ioe, ia ma le tulaga o le a foi, o le lē malamalama po o le malamalama, a o faufauga lava e le o mafai ona faamanifi se i manino le lalolagi. Ioe, e sese le tulaga o lo o taumafai i ai tagata nei o lo o foufouina mea nei. Ioe, o le lagona lena, pei ua o se fiafiaga ia te au ina ua toe pai lava le afioga i le Minisita i sui ia, sui ia toalua o Salega muamua ma Faasaleleaga numera 2. Ua toe faamanino mai, leai se solitulafono, e leai se mea tau gaoi se tupe. Samoa, ou te faalauteleina i lau toe faaopoopo atu, o lea ua toe talatala mai le Minisita e ana tonu le poloketi, e le i afaina, e leai foi se iota o le faaiuga a le Faamasinoga e faamatala atu ai ia te oe Tuilaepa, Fonotoe ma oe Lealailepule ma outou ia le HRPP, leai ma se vaega o le faamasinoga o faapea mai le faamasinoga, ioe, ua gaoi e Magele tupe. Ua faaaoga e Magele le tupe. Leai ma se mea e tasi faapena. Nothing. O fea la mai ai tagata ia ma mea ia o lo o fai? O ai la e talitonu i ai tatou? E talitonu tatou ia Fonotoe ma Tuilaepa ma Lealailepule, pe talitonu i le Minisita e ana tonu ia le mea lea? Taatia le fou ma le tuai. Leaga e tasi na mea e lua lea tatou te tilotilo i ai ma pei e faitau faapena le HRPP, o le fou i le tulaga Minisita ma latou ua leva i le Kapeneta. Fai mai ia le molimau, tutusa tausaga e fia ma le aso e tasi. O le valaauga ia a le Atua e valaau ai le tagata e galue e tusa o lona valaaulia, e tutusa tausaga e 1000 ma le tausaga e tasi. O le mea la lea Samoa, a manatu i le toe faailoa mai e le afioga i le Minisita, leai ma se isi lava o le toalua lea, ioe, leai, o la e tuuaia Salega, o le tupe ua alu ma le tagata le tufuga, lea e faatalitali ai le faamasinoga. E le o aafia. La la le mea, a faapea la o le tala, la la le mea ua le ave ai Fepuleai e loka. Le a le mea ua le ave ai Magele e loka pe afai o le tou igoa lea ua outou tau gaoia le tagata. Leaga le tamaliiaga o lea sui talavou, leaga foi o lea na taulagi ia lea tagata. Magele is the baby. He was the baby. O le Malo talu ai. He was the youngest. That's what I meant. Ioe. O le pepe, o le... Ua, matuai malepe a tamaliiaga o lea tamaitiiti talavou. Ioe. I lea, i faiga o mea, le mea o le ita, le mea o le loto tiga. Faapei uiga o le mea lea o le loto tiga. Ioe. O le mea o le tiga pea e moe i le po e le moe lelei. E moe ae ala le mafaufau. Ioe. E te i ane i le ee o le alamu ua ao, ae le i moe. E moi lava na ona taoto moe i ni maka, ae ala le mafaufau. Ioe, aisea? E le moe lelei, e tiga le loto. Mea na ou ai, o le toe aumaiga la e le afioga i le Minisita ia moe faauouo. Ioe, malilie, e le o i ai se faaiuga a le faamasinoga a mea ua faaaogaina e Magele po o Fepuleai se tupe i o laua lava manaoga faaletagata. Leai se faaiuga a le faamasinoga, faapena. Ioe. O fea la tatau ona talitonu i ai tatou? Ioe. Ia lea la, ae toe fesili ma fesili. Le a la le tala lea na aumai e le Minisita? Moe faauouo. E logo lelei ia te oe. E logo lelei ia tatou le tala. Ua outou talitonu la outou i ai. Ioe. Lena. O le mea o le fesili soo ma fesili soo ma le a. Ia lea la ua tali le afioga i le Minisita. A ta o i le faaleaganuu o au, o le lufilufi, o le matua, ioe, ma lalogafuafua o lana matafaioi e lufilufia. A ta o i le faaleaganuu, o au o le matua, o oe o lou atalii faaleaganuu. E logo lelei ia upu i lau faalogo? E manaia ia upu i lau faalogo? A o le taui lea, leaga e le faapea e sau pea, sau pea, sau pea, sau pea, le le mafaufau. E faavalevalea tagata e faapea, ioe, tou te iloa outou. A fai e Iesu le mea lea, mea na leaga leai se tagata ola, even myself or anybody, no one can walk i seevae ia. E leai se tagata soifua e ui mai ia seeina seevae o Iesu. Tatou te oo loa i le mea e tau o le ui i lalo, saili i lalo Malo, nobody. No one. E fai loa e oe ma au i le natura o taua o tagata, o tagata, tagata soifua, tagata ola. Taua o tagata makavalea. Mo ia le tala. O le lava tatou te naunau tatou te pei o Iesu ma auala na ui ai le Iesu, e le mafai ona faia. O le mafai ona fai e taua ta malamalama i nature o le Atua na faia le nature o oe ma au. E sao le tala. Koe silasila i lau mataupu silisili. Ioe. E tatou te taumafai loa e lalaa le tatou laa i le mea e gata i le Atua. O a tatou lava upu ma tala, se tatou faia le mea e ui i auala o Iesu. Tatou te mafaia? Can we? E mafai ona tatou faia? E sese ai i ina le tatou mataupu silisili. Ioe. Ah. Sese ai i ina le tatou mataupu silisili. Leaga o le natura o le Atua e le mafai e oe ma au ona laasia. Our God's nature. E le mafai e oe ma au. A le uiga na o le upu Christianity. We live like Christ. Tatou te faataitai ai. But we can't. We cannot. E le mafai na tatou mafaia 100%. E limit taua. We fall short. E sao pe sese. O se tatou silisili lena. Ioe. E manaia upu e faalogologo. E manaia e tatou fai mai tatou o i lalo. Tatou o i lalo. Ae te iloa oe. E fai mai soo loa ae tatou fifilemu lava. Pau lava le mea soo ma tatou o le matavalea. Ioe. Ioe. Pau le mea tau e pe a le mafai ona o tatou tali atu i tagata ia. Tatou te tali i le mea e gata ai ina ua tatau ona o tatou tali. Ioe. E le faapea la saga fai ai le faavalevalea ae tatou nofonofo lava. Ioe. Mea na e gata ia Iesu. Tatou. Tatou te iloa lo ua oo i le limit. So we have to. Tatau ona tatou tali. Ioe. E le faapea la o le la saga fai fai mai ia tagata ia. Ae tatou nofonofo lava. Ioe. E suamalie le ui i lalo. E suamalie le alu i lalo. Ioe. Ae i ai le taimi e tatau ona faasao le tagata le mafaufau. E i ai le taimi e tatau ona faasao ai. O le fautuaga foi lena i le faigamalo. Aua ne i avea le ola faapalepale ma le loto maulalo o le taitai o le Malo, ioe, aua ne i avea le tatou tuuavanoa. Afai na ou avatua le isi foi vaega o si au foi tilotilo, o le tuuavanoa, o le mea patino lena a le Atua. O le Atua o avanoa. A o le a oe ma au, o taua o tagata e faaaoga tatau avanoa. Tatou e faaaogaina avanoa, o le Atua e aumai avanoa, tatou e faaaogaina. Faaaoga faafei? Faaaoga tatau. Fai mai le alii Minisita, o oe Tuilaepa, o oe o lou atalii pe a ta o i le ta aganuu. O au o le matua, you are my son. O tou talitonu la. Ioe. E le talafeagai le mo le mea o le o le o le o le o le saga faifai mai pea o le valea. Ae tatou valea atu ma tatou. E le la ua tali le Minisita, e logo lelei ia te ia, e logo lelei i lona toalua, e logo lelei i lana fanau, e logo lelei i ona aiga, e logo lelei i ona soo, e logo lelei i ana followers. No, not at all. e le matagofie i le vaai a le lautelega. E le gata la i lea, ae o lo o fai mai le afioga i le Minisita, Tuilaepa, you are only the leader of the opposition. You are only, the word only, ua na o oe o se taitai o le Itu Agai. You are nothing. Compared to myself, I am the minister of the parliament. E logo lelei ia upu. Le kaku kalagoa, le la tatou a. E logo lelei pa pela oe o lou tama Tuilaepa. E logo lelei ia te oe. E leai. Ae ala na logo lelei ia tatou. Leaga foi lea ua tatou taste i le mea o lea. O le tatou taumafai e ui i lalo. Seia, se tatau le ta le tua o le mea o le faavalevalea. A upu na o le tusi. E le faapea o le a saga fai mai a tatou valea atu ai ma tatou. Fai ma ta le tua. E le faapea la o le a tatou atu i se lua se, ma se lua se, ma se lua i le fa e ta ai. Leai. Fai i ai se tala e talafeagai ma feauga. Ioe. Fai se tala talafeagai ma feauga. Ua ala, kau ale ka i kaliga faalogo atu e feua. Vaai, o le mea lava, na ou faalogologo nei foi i le polokalame a le toeaina lea ma lana tama lea o Sioeli. Te iloa. Ke musu e fai le tala foi lele. Ioe. Ke le iloa e, o le mea foi lele, ai ua avea mea nei o upega tafailagi. Pei se mea, pei se mea suamalie i tagata ia le omai i luga e, a. Ki agaga iloa e, o le kaufaaleaga le latou mea lea e fai. Ae fai lava. Ae leaga la a tatou nofonofo ai foi, tatou la isi tagata valea e i ai. Ioe. O au le isi tagata faavalevalea lea e soona fai fua polokalame, ae a ou le talanoa i mea ia, ae, sili pe alu e puloli afu ma le pofi. Ioe. Maumau ai le taimi. Talanoa foi isi mea le aoga ma fia malie solo foi luga, ia lea, lea, leai. O ou tiute ma faiva, tulei le mataupu. Tulei le mataupu. Ina ia, leai la se isi leo e sili atu. Lea ua faapea mai le Minisita, e le sili ae oe le taitai o le Itu Agai. E faalogo mai oe ia te au. E le faalogo atu le Minisita ia te oe. E faalogo mai oe le taitai o le Ioe. Pau lava nasi mea na ia te oe o le taitai o le tou Vaega Faaupufai, ia ma le taitai o the leader of the opposition. Pau lava nasi mea na ia te oe. Ae le sili atu i luga, ioe, e i luga ai i le Minisita, i lalo i oe. Ia vaai la le makaga, lea ua classified atu ia outou tulaga Tuilaepa. Ioe. Mataga. Ea, e mataga, leaga aisea? E le, o lou a manatu, na oe lava ma Samoa uma le lalolagi. Ia vaai la le faatoa ua faasao atu oe e le Minisita o lana uluai nofoaiga lea. Fia? O le le atoa se tausaga o le Minisita, a lea ua faasao atu oe. Shame on you. Ioe. Shame on you. E mamā koe ma lou aiga. E mamā koe ma lau Vaega Faaupufai. E mamā koe ma lau fanau. Mā koe ma lou toalua. Aisea? Faasao oe. Leaga foi o lau gagana lea e te gagana i tamaiti. O tamaiti. O tamaiti ma teineiti. A o sui o le Palemene. Filifilia mai e o latou itumalo. Ae nofo ma valaau tamaiti. Le Palemia ua fia tausaga i totonu, 20, 20 ma tupu tausaga i totonu o le Palemene, ae tou fai mai o le tamaitiiti. Lava si upu na o le tamaitiiti e faamatala mai ai lou ola faamaualuga sailele. Ioe. Lou ola faamaualuga ia lena. Lena ua aoai oe e le tamai Minisita ou te matua. Ai ana e tau faalogologo mai ia te au e tau feoloolo au. Lea ua ou lata i le 70. Lea ua 65 ou tausaga. Ua oo tausaga litaea i lenei atunuu. Ioe. Ai ana e tau faalogologo mai ia te au Feololo. Ia lea ua oo atu e tamaiti ou te matua mamao ai. Ia se i loa foi lou faatamala. Ioe. Ua. Ua. Taste i ai. Tofo i ai. Tofo i ai le mea tau o le ola faamaualuga, faasausili. A lea na ou fai atu. O le valaauina o kaino, e ese le malie pe a foi tatou o e saili nei mea soli. Ina ua uma Kaino ma Apelu o le uluai fanau o le uluai tagata. O ti Apelu e leai sana fanau. Le iloa pe se fanau a Apelu. Ae tele foi fesili e ave ia Kaino. Leaga o giants ia lea na ou fai atu ai ia te oe, Samoa. Ae alu e faitau lelei le Tusi Paia ma saili i mo mea o tagata ia taua o historians ma e saili. Ae faitau lelei i na i le o gens na e alai na fai tu atua ia le a foi ia le le alenga o le mea le Kenese. Na na tu atua te alu faitau maka i lalo te anga faitau atoa le Kenese e 6. A mafai na e faitau ai o le 6, 7, 8, 9. Anga faitau uma mea na. That's before the lolo. A o le i pai atu le lolo e faaumatia le fanauga o le faapea atu o le fanauga o tagata e tupunga mai ia Kaino. And after the lolo, e tago le faitau le number po o le numera, tusi e numera 13. Na maua a o le i faia le lolo me tau o tagata tino ese. Giants o tagata e le e pe tupu e tusa ma laau o Samoa. Giants, ka u tagata tino ese. Na maua le taimi o le lolo. A before ioe o le lolo. Ae na maua foi after lolo. Kaukia. Tagata e ka ua fanauga anaki. Ioe. O whetau mea nā, Samoa e tāua ia. O te le sisi mau ia te oe. Ngai whapena lau, ioe, o lau tilotilo, ma lau vaai wha mataupu sisili. O te le saili i mau. O te le faitau atua ia te oe se mau 1, 2, 3 o le Tusi Paia. Faitau le oe i na e tilotilo le i le aotelega o le mea lea ou te fai atu ai. Mea foi la na alai na tatou omai tatou fai mai o talatuu o Samoa. Faitau lelei le Tusi Paia. Faitau lelei. Ioe. Tau lelei. Tou iloa laia lea o tala o le Tusi Paia. Tala o le Kenese. Tou faitau atu e fatu mai luga o talatuu. Tala o le vavau faa-Isaraelu. Ioe. Mea na Samoa. E lelei na tatou malamalama lelei leaga lea te ua agai i lau talanoa i le mea lea leaga o lea na ou talanoa atu i le faatonutonuina e le Minisita o le afioga i le alii Palemia. Leaga e tasi lea tagata lelei lana faitau Tusi Paia Tuilaepa. A foi o lona manatu lea e sili atu ia nai lo o doctors tagata aoaoina lelei o le Tusi Paia. E oo lava i tagata faifeau i luga o ekalesia eseese. Ua solipala e Papa Setui. Ioe. Ua le iloa e Setui faavasega mea. Ioe. A tou te iloa Samoa, o lona toilalopopo lena e oo mai i le taimi lenei. O lona mataga aliali lea e le toe mafai e oti lava ma le lalolagi. Le mea na ou fai atu ia Kaino, Kaino, na tupuga mai ai i tagata, mea ia tau o tagata o giants. Na foi le tatou te le iloa, ae tou te iloa Kaino. Na le e pepese le auvaega ia, pepese fai mai ua umi le soifua o Tuilaepa. Mea na alai ona o le amiotonu. A lea ou te fai atu. Fai mai le tala a Tusi Paia. I se isi i maga maga fasioti Kaino. Tuu ai pea Kaino. Tuu e le Atua le maka i le maulu o Kaino e fealu mai ia a vaai i ai le tagata sa ne i pai se isi ia Kaino. Ioe. Tuu ai pea Kaino alu faasamasamanoa ai pea faapena i le lalolagi, faasevaseva loa faapena i le lalolagi. E le faapea la na o le tagata matau i le leai, e oo foi i le tagata le matau i le Atua na umi foi le ola. O fia ni tagata matatau, tagata o le Atua vave maliliu. Tasi ia mea tau tilotilo i ai. Ia lautele le tatou vaai, aua le fai atu loa faitau le mau, fai mai le mau, fai mai a ma le Na outou ia tou te vaavaai ma tou fai mai o Tuilaepa ua ama. Leai. E ala foi na faaola umi, e i ai mea laina, ioe, faaola umi. Ioe. E le faapea o le tou fai mai ua 82, 83. Na. A le matua faavalevalea na i ai ma ana mea na e fai. E nofo ma tuuai mai o le ua vevesi le atunuu ona o le tamaitiiti le Palemia nei. O a mea na e faamatala? Toe nofo ai ma faamatala mai i le atunuu le matua vaivai o lenei toeaina faapenei. Ioe. Matua vaivai o lenei toeaina faapenei. 80 tausaga and he act like a kid, young kid. Ioe. Matua tamaitiiti e leai se fai ai. E faaoso atu ai le isi tagata faavalevalea lele. Fai fesili e makali mai. E kali mai matua ioe, ese le fesili, ese le kali. Le a la le mea lea e faamatala mai ia tatou Samoa? Se i faamatala uma ia Samoa lona faasevaseva loaina. Ioe. E le sese le tala. Leaga aisea? Leaga ua oo lana tā i faifeau o auauna a le Atua. Ua oo lana tā. Ioe. O le gata, o lea e oo mai le taimi lea ou te fesili atu i ai i le toalua le alii lea, ma le alii lea mai fea e Samoa, o mai aumai, po o ai taitai o le matou ekalesia lea na o fai i le Ao o le Malo, e aveese oe Tuilaepa ma le Malo. Se aumaiga i luma, se omai aumai po o ai taitai o, leaga e tatau foi ona matou iloa taitai o le matou ekalesia, se fai ai se matou tala. E le aumaiga matou faapelepele, e fai foi le matou tala i ai, pe afai e sao. Ae afai e le sao oe Sailele, o le mea lena e ala ai ona faaola umi oe. Koe a se maka e tuu atu i luma o au. Ioe. Leaga ua tele lou le mafaufau. E te nofo ma tuuai i isi tagata, o ai lea ua le fealofani ai le atunuu? O ai lea ua vevesi ai le atunuu? O ai lea? E kasi pea le tagata na o oe. Na o oe e toatasi le tagata lea e te faia le mea lea. O le faavevesi o le atunuu. Mai ina e faaoso savali a tinā o le atunuu. Ia e toe nofo le isi tinā ma mafaufau ae faapea sole, o au le isi tinā faavalevalea. Fai o le vevela o le la ae ofu papae ma savavali i tai manu. Ae faaoso le toeaina lea. Ioe. Fai le savavali, savavali le Tumua ma Pule. Ai, aisea? O le toeaina lea. Lea foi la ua toe nofo ma taalo le fono lea na fai ananafi. Tou te iloa outou. Lea na fai i le Aso Tolu. Ai ua toe salamo tagata ia sa fai latou manatu i totonu o le fono lea. O le mea moni lava, la ua toe o toe matamata i le fono lea na fai i le Aso Faraile, le aso 6 Fepuari. Violence. Very violence. Mafaufauga ma upu lalafo o tagata ia. Ae tou te iloa le mea malie. Saofai ai o le loia le Sui Taitai, tagata le igoa ia Fonotoe. Saofai mai luma, ioe. Saofai ai ma le tamaitai lea mai Falealupo. O laua o loia. Saofai ai i ma Tuilaepa o le taitai o le Itu Agai. Saofafai uma i i. Tou te iloa, na amata le polokalame faapea mai le Failautusi, e taitoatolu sui ma ave le avanoa e tali atu ai le Malo. Taitoatolu. O le a le mea na tou vaai i ai Samoa? O le a le mea na tou vaai i ai? Na toe femusuai i tua ma fai mai tuu, tuu le avanoa i le atunuu. O le a le isi mea? Faaoso e tagata nei le mamalu o toeaiina ma loomatutua se i fai mai pea lo latou vaivai. Ioe. Ae nofonofo, nofonofo. O le a le latou mea e fai? Faaoso le atunuu e lalafo. Lea la afai na toe o le atunuu ma toe matamata i le latou fono lea na fai, talofa e. Ia se i tatou talitalia. E ese foi le tulai mai o le Loia Sili lea e tulai mai. Aua ne i tatou, ioe, pe a faapea ne i te i ua faapea atu le Loia Sili i le Ofisa o Leoleo, Komesina, vaai siaki le fono lea, vaai uma saunoaga na na fai, fai moliaga. A oo nei la ina faapena le Loia Sili, o le a la le tala a tatou o le a fai? Ua fai atu foi le ulu a le toeaina lea. Talo, talo le fono a le tamaloa. Sau ma le faaupuga i luga o le failautusi. Ia, e uma loa sui e toatolu, koma lalo i ina, ae tali atu le Malo. Ae na ona sau lava o tali i lalo i luga o le fualoa e faalogo atu le aualii, oka, o le matua ese lava le mea lea e sau. Tatala loa e Tuilaepa ma le Malo, ma le Malo, sorry. Tatala loa e Tuilaepa ma lana vaega, ae faasau le valea o tagata. Sau le isi alii lea fai mai lana tala, ae tou te iloa, o la e loka, la e loka tagata, toafia tagata la e loka o le o matou mai Savaii i tua i le fale safune. Toafia tagata la e loka i luga o le mea lea o le saisai o le tagata e tui ai le amo. O la e taloka tagata. A o lea la na toe tulai ia le tagata le sui mai i le alii lea o Loau i Faleula. Le a lana tala na fai? Fai mai le tala a le tagata lea, pau lava le mea vave lea ou te manao ai, saisai tagata ia, tui ai le amo. Violence, very violence. Le a la le mafaufau o le tatou atunuu? Lau Afioga i le Loia Sili, fai se ai o lou tulai mai. Send leoleo i le mea lea. Send leoleo e fai ni moliaga o tagata nei. Aisea? Ia. E vei talanoa le toeaina lea o Tuilaepa i le mea o tau o le a? O le mea o le faavevesi o le atunuu. O le a la mea lea e fai? Ua matuai tiga taliga o tagata i le nofo ma tautuai fai mai o le Laauli e a ma, o le Malo e a ma ma. O ia e toatasi lea e vevesi ai Samoa. Ioe. O le tagata lenei e toatasi Samoa, fai se faiga i le toeaina lea. O lea lava e fai atu, he's a criminal. Leaga ana faapea o mea na e fai nei, e moi ia o Donald Trump. E le oo Donald Trump i le mea lea, o le mea o le ola faufau. Ioe. Na o uiga ma le taitai o lenei atunuu pei e foliga e cocky. He's cocky. E cocky lana gagana, lana tautala, o ana action. Ae leai ni ona uiga faumalo. Na o ana tala, ioe, na e fai mai e isi tagata e le se toeaina gaoga po o le a ma le a. Ae leai, e ese foi lana tagata. But o le mea e tau o le faumalo, e i ai la le fono lea na fai i le Aso Faraile. Samoa ke silasila totoa i le fono lea na fai. O le a tonu lava le mea na fai ai le fono lea. O le a? O le faaoso o le atunuu e fai mai faaupuga ia i le Malo. Ae filemu lelei lava le toeaina. Na o le amataga na feosofi mai ai pei na ona omai lava tutu le afi togi mai loa i le atunuu. Ia ae laga atu loa le atunuu fai le le mafaufau. Ioe. A ia outou silafia Samoa, o tagata ia nei totonu o le fale lea, na o ni nai sui lava mai nuu taitasi. O i latou ia o lea tetee. Ioe. Ae le faapea, ioe, e leai. Pau ai o tagata. O tagata ia lea e palotaina ia, e le faapea o le itumalo atoa le, leai. Ia outou iloa, e le o pulepule tuatua e le Palemia o Samoa ma le Malo o Samoa. Outou nuu ma outou, leaga o upu na outou lalafo. Ioe, o le atu lalafo, le a le outou na fai? Ua pulepule tutū atu, e le pulepule tua outou e se Palemia. O lea fai atu aiaiga o le a? Poloketi. E fai la ia te ai. A na uku e totofi uma ai si tagata taitai o le HRPP, leaga lea ua vaai atu e le o saofai mai kona kofo. Ioe. E ke silafia oe Tuilaepa. Sailele. Leaga eseese ka Tuilaepa. O lou Tuilaepa, sau mai Savaii. Sapali Savaii. O Lupituliaepa e sau mai Lepa. Ioe. A fesili, e i se aiga Sa Malikoa i Kogo Lepa? O Lupituliaepa na avatu i Manono. E le o se Tuilaepa la na avatu i Manono la ia te au i Sapali. E ese le matou Tuilaepa. Ioe. E manino. I le au atu lau Tuilaepa sailele i o le ia matou i Savaii. Ia, lena. E aua e te le mafaufau i le atunuu. Na e oso le i tua talo lau fono lea, valaau le fono lea outou na fai. E faataga oso mai fai lau tautalaga i le amataga. E se faauta e lau tautalaga na fai i le amataga. O e loa e sao mea ia e fai ia Samoa. Ke ke loa e molia oi lau kala o kai pe ko ke manga o le mea o le kaikai e ni tamaiti lima tago ese. Le a le uiga o le upu na ke faia o le lima tago ese. Ae tago toe faamatala ia i upu tala. Ko ke mangagao e kaikai e lauli na oi le atunuu. O upu na, refresh le tala le te faia lima tago ese. Le a le mea ka o lima tago ese? Le a le mea ke le faaaoga sao i le upu gaoi e ke nofo ma alu le ia e silafia e kukusa lelei le lima tago ese ma le gaoi. Vai vai le mafaufau. Kua kumu oe le mafaufau i le atunuu. Pau lava na o ni nai tagata e lagolagoina oe. Na sa i totonu o le fale lena na fai ai lou le mafaufau, le mafaufau ai ma le atunuu. A ia e silafia, molia outou tou fono lea. A o le tupusaga foi lea i le Malo. Le Malo silasila totoa i le aso 6 o Fepuari na talo ai le fono lea. A fesili, le a mea na talo ai le fono faapea? Le mea le mea le koe apaapa le Malo le fono lea. O le a le faamoemoe ola, se fono e lelei ai Samoa. Se fono e manuia ai Samoa i le mea lea na fai nei e toeaiina lea. Vai la le tautala i le mea o le faavevesi o le atunuu. A o ia le faia. Ioe. E mea pepelo ai, mea na linga fai atu. E nofo ma laulau King Pelo o le afioga i le alii Palemia. Ke lo le isi tala na fai. E nofo a, le fai mai na talosaga le Palemia e faaaoga lona power faa-Minisita ina ia aveesea ai. A faafefea fai mai le alii Palemia, e pepelo, e ke le i manao e fai. Same. Tag team lea le toalua lea. Toeaiina lea ma le loomatua lea. Te lua i loo oulua. Ua tatou oo i le generation. You are done. Both of you. Ua uma. Ioe. Ua uma oulua. Ua e le isi generation le faia le tatou Malo. Ioe. O lelei oulua e enjoy le retirement. O le malolo ma vaai ia alu le isi e vaai ana grandkids, la la mea le isi la alu e vaai. Pe a fai le ni grandkids. Ia alu e enjoy lou aiga. Kau faamaopoopo lou aiga, pe a faapea e leai se fanau, leai se fanau o fanau. Ua. Na me te le toe silasila i le galuega a le isi, le toeaina lea na fai atu ia oe, na lalau le leai o sau fanau. Ua ala. A lea ua e toe fola i ai. Vai oulua, o le upu alofa, fai mai le pese sia maa, o le valaau alofa. O le valaau alofa mo oulua, fai lelei se malologa, enjoy oulua taimi, retire. Enjoy. O lelei e vaai, enjoy time with, spend a quality time with your grandchildren, with your extended family if you don't have grandkids. If you don't have kids, if you don't have grandkids, then what? Ioe. Enjoy your families. Ai ua te toe mai i nei mea. Ua te toe mai i nei mea. O te toe foi ai i Tuilaepa i le mea le lau fono le na talo. Lau afioga i le alii Palemia, o le augani, toe silasila i le fono le na fai. Ou te faafetai i le alii Palemia, uma lelei lana press conference lea na aumai, e le i afea i ai le alii Palemia i le fono lea. Ae a outou vaavaai lelei i le fono lea Samoa, tauga molia uma lava tagata, vaai toe tamata le tape ma tamata le, ioe, molia tagata ia na lalafa upu. Leaga aisea? Defamation, threat, tau faamatau. Tou silasila outou i le matuia o le mea. E feoloolo mai le moliaga o le defamation nai lo moliaga o le tau faamatau. Threat. Ioe. Leaga e matuia isi upu na fai. Ma aua tou te omai oe le sui lea mai Falealupo fai mai na tou fai mai e le mananao Falealupo i ni taua. O le a le uiga o lena tala? O le a le uiga o le matou te le mananao Tusa na ua outou omai faapea outou fia tau loa tatou tau. Really? E sao. A fai atu alii le valea alii ae tou omai ma ituaiga mea faapea. E le o fia pule atu. E le o pulepule tutuina atu o outou itumalo e le afioga i le alii Palemia ma lana Kapeneta. O le poloketi, o le poloketi a le Malo. E pule foi la le Malo i tagata e iloa e puipuia le poloketi. Understood? Comprende? E sao. E malamalama. E ese le mea tau o le pulepule tutū na e fai e le tou taitai ma outou. E ese le mea o le tau o le puipuia o le mea sili. Se malamalama ia. Malamalama ia. Ioe. E ese le mea o le tau fai atu o mea o faiga faavae. O le a le faiga faavae? O ai outou ia e lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa? E moomia e matou outou. Aisea? Ina ia aua ne i omai ni tagata e tetee i le Malo, e tutusa lo latou tetee i le Malo, e omai foi e le sagatonu lo latou faatinoina. O le ala lena, fai mai lava le upu, se sili atu le puipuia nai lo le a? Nai lo le a? Ia o lena. Ae le o le faapea o le taumafai atu o le Malo e pulepule tutū atu se matua tou valea tele lava se tou a ea. Ioe. Mea na e sese atu ai le tala. O le a? Faavalevalea. Ioe. Ina ringa faapea le tala ko ina se o kou sole kwa kou kele lopo fe mea fai kou mai asi sole le lopo le tulaga i o kou. Ioe. Ia me ko ke mai au tou koe gagana mai i upu o mea ua outou faia. Tuu le Malo se i fai le mea lea e fai e le Malo mo le a? Manuia o tagata uma. Ioe. Fai e le Malo se faiga ia manuia ai le atunuu atoa. Ae tou te toe omai a, ioe, tou te toe omai a tou aumai outou mafaufauga e tou te le o manatu i se lautelega o le atunuu, tou te iloa, tou te lalafi i tua o outou upu. E pau a le mea, yeah, very selfish people, selfish. Faapiko, kou te ola faapiko. Kou te manatu ia ia koe avatu e le atunuu le avanoa ia kou te omai ai, ea. A le uiga le o le tou fono lea na fai nei i le Aso Lulu. Ua alialiai ai le ave outou i Tanumalala. Ioe. Lena. Ah. Lena. Kou nonofo ma koe aumai le kou fono lea na fai nei, lau afioga i le tamaitai loia, Loia Sili. If you can hear me now, please do something about this meeting last Friday. If you don't speak Samoan, here I am. Please hear me now. Yeah. Fai se faiga. Do something about this meeting. The meeting, when was it? It was the last Friday, the 6th of February. Fai se faiga. Ave i le ofisa o leoleo. Toe review atoa le video lea. Tou silasila lea i ai. Very, very, yeah. Matautia upu. Matautia tala. Ioe. Pei na pei o lea ua omai foi lele e taumafai e taupule. Mea tonu lava lea e tau o le ola faufau. O le a? Fai mai mai a, fai se faiga vave. O le a se faiga vave? Ioe. O a faiga vave ia na aumai? Kui le amo, kui saisai ae kui ai le amo. Fai se solo keke'e. Ma ma isi ma mea, ave i le faamasinoga. O a la uiga o mea ia? Mea lea e tau o le ola faufau. E ke ola fou malo. Tuilaepa, e ke fiu e ke sisio. Ioe. O au o Tuilaepa faafetai lio sua. Lea e talanoa atu ia te oe. Afai o oe o le isi Tuilaepa, ia lea ua talanoa atu ia te oe. Ou te sau mai Savaii. Ioe. O lou Tuilaepa e sau i Sapapalii i Savaii. O lou Tuilaepa e sau i tua i Lepa. Si eseesega na mea taua. Ioe. Ia lea la ua tautino atu ia te oe. Tuu nei loa. Tuu nei loa lou le mafaufau ia Samoa. Ioe. Tuu. Malie lou finagalo. Lea ua ou faamalie atu ia te oe. Ioe. O lea ua i luga le forensic audit. Ia, se i onosai mai se i tau feula si au mea sia. Ah, onosai mai faamolemole. Ioe. Ia, o lena. Ah. Lea la ua uma na aoai e le a foi. Uma na aoai e le Minisita o Tamaitai ma Tina, Tina ma Tamaitai. A o lea ua aumai i tua faamataosi mai e le Minisita Tupe Maua ia le Forensic Audit. E leai se isi o tatou e le i tatou matamata uma lava i le vaega o le forensic audit lea na aumai i luga e le Minisita o Tupe Maua. Ma o le mea lea ua aumai, ua tea i tua ma le ataatamai, ua tea i tua ma le vaaiga a Samoa. O lea ua tatou vaavaai manino Samoa i le taua ma le tele o le mea na mananao ai le FAST ina ua tulai mai. E ave i se kamupani papalagi. O tusa o i lelei lava na tatou amata mai i, o i na amata mai ai le mafaufauga o le Malo o lo o tulai mai. I le tulai mai o le uluai FAST i lalo o le taitaiga a le tamaitai Palemia sa i ai, e ave i se kamupani e le o ni Samoa. O le a le mea? Mea o le independency. Ina ia tumau le mea o le moni ma le faamaoni, ia aua ne i involve ai se Samoa. But, there is a but. Ko a realize mulimuli ane e le vaega lea ua i ai i le taimi nei ma le FAST i le amataga. Ioe. o lo o affiliate, o lo o i ai o le PTO, o le a le igoa o le vaega, o le something like Binder or Binder, Digger, something like that, OJ, PTO, o le igoa lena o le kamupani suetusi na latou. O le kamupani mai Niu Sila. Ko a koe maua mulimuli ane, e i ai le vaega o le kamupani lea i Samoa. E i ai le vaega o le kamupani lea o le PDO e i totonu o le tatou atunuu. O i foi la i ai. Well, e le, e tusa foi pe ou te lagolagoina ia le faigamalo, e tatau foi ona ave i ai se tala. Careless, very careless from the beginning. Very careless le filifiliga o le kamupani na ave i ai le mea lea. Faatamala. Aisea? Le a mea na le fai ai ni suesuega? Pe i ai se affiliation o le PTO i Samoa in the very first place. Le a mea na le fai se suesuega? Lea la faatoa toe o mai nei fai mai faatoa realize ange o lea, ioe. A o le mea lea sa tatau ona fai i le amataga. Saili lelei, leaga e a? O Niu Sila, consider, we consider New Zealand is our second home. E sao pe sese? E consider e tatou Niu Sila is our second home. Tatou mai le Malo Tutoatasi. Aisea? E fau i Samoa Niu Sila. Lea faatoa foi mai nei foi, last week. Faatoa foi mai Niu Sila last week. Uiga ese. Samoa, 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 Tonga, Tonga, Samoa, Samoa, fale atu falega. Ioe. Ou te faitioina foi le tatou Malo talu ai. Le fasi i lalo o le taitaiga a Fiame. Aisea, a faapea o le independency na latou na tilotilo i ai. La la mea na le vaai ai, la ua le lelei a o Niu Sila e mafai ona tatou faapea, it's o le tatou aiga lona lua, Niu Sila. Afai o le kamupani lea PTO e i totonu o Niu Sila, e le mafai foi la ona le i ai ni tagata Samoa, a le i ai ni tagata Samoa e fai, ae tou te iloa mea ia tau a foi, mea ia tau forensic audit. O le mea patino atu i nei i Amerika. Mea na amata atu i nei i Amerika. Mo ia lau tala. O e fai ni autou research ni tou iloa le tala le fai atu. Forensic audit, o mea tau faapena, o sailiga amata atu i nei, le Malo tele lenei. Sa tatau na tilotilo mai Samoa i Amerika i se kamupani mai Amerika latou te faia le mea lea. Aisea? Na fai le toatele ni tagata Samoa i nei, aemaise tatou mai le Malo Tutoatasi. O Niu Sila, lau i Samoa. E oo i le Palemene ua toatele Samoa i ai. Leoleo e fau i Samoa. A oo foi la i kamupani tetele i luga o totonu o Niu Sila, fau i Samoa. Tatau lava ona tau se mafaufauga o Fiame. A faapea o le PTO o le kamupani Niu Sila, e manino foi la o la e i ai ni Samoa, a o le mafuaaga na fai ai le mea lea, mo le independency, independent, ia aua ne i lualuagia, ia aua ne i leak out ni information. Ua nei, tasi lena faatamala o le tatou Malo talu ai, Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Tele le faatamala. Ko a koe realize ane, o le affiliate, ioe, ma Samoa. E i ai tagata faigaluega a Samoa. Ia la la, e koe kekele ala ni kala ua avatu le mea. E ui ai ina avatu, fai mai, ioe, e moomia le toe iloiloina. Meaning, e le o atoatoa le faamalieina. Na avatu la i le caretaker government. Le mafai, aisea, le lava le latou taimi. Manaia ia o si mea lea na faasoa mai le Minisita o Tupe Maua. Ioe. Ae o i lau faitioga i le taitaiga a Fiame ma le tatou FAST na muai faia le mea lea. Aisea? Sa tatau ona tau le latou mafaufau ia Niu Sila, o le Samoa lona lua. Niu Sila, ia, Samoa lona lua. It's our second home. E fau i Samoa galuega maualuluga, o leoleo, palemene, Toatele Samoa la ua i ai. Le faalogologo mai latou la i Niu Sila i lau tala le fai atu. Sao lelei lau tala le fai atu. E le i tau foi la le mafaufau Fiame e mautinoa ai tagata Samoa i totonu o le BDO company lea. Ia vaai la le tele o le mea. Faatoa iloa mulimuli ae la e galulue ma isi sui o Samoa. O le lala o le BDO i totonu o Samoa. Se i faauta la tatou. Se i faauta la tatou. E sao lau tala le fai atu. Ioe. Ia lea la ua aumai. Mai le 30 vaega e tatau ona fai i ai suesuega, na o le 13 vaega ia. Mai le 13 lea, na le 5 na aumai e, na faamataosi mai e le alii Minisita. O ai? Tiavea Airport, Tanumalala Prison, Misela, COVID-19, ma le Power Plant i Falelatai. Mai le 10, o pei pau ia o mea, o ogaoga e 5. A o mautinoa le isi 17 ma le isi vaega lea le i laua mai e le, ioe. E mafai ona ou fai atu e faitau ai ma le Manu Samoa. E mafai ona faitau ai ma le tsunami. Leaga foi o tupe ia e le i mafai ona aliae i luga. Ioe. Tou te iloa outou, ia lea la ua manino, lea ua vaavaai, lea ua faailoa mai e le, e le foi, e le alii Palemia. I le taua o le mea o le a, o le o se i fai ni asiasiga, vaai tino, vaai tonu i ai, o i latou e faia mo mea o tenders, tenders board, mo i latou e faia mo mea o galuega tauofo. Ioe, o i latou latou te, ioe, pulea le Matagaluega ma le Matagaluega. I le taua o le mea o le i ai o mo mea o legal documents, receipts, ioe, o le i ai o mo mea o financial reports, o le i ai o mo mea o i latou, mo approvals, ia, o le FK, pepa o le Kapeneta, mea uma faapena, ioe. E tatau ona i ai uma, e tatau ona i ai nisi e tali mai i le suetusi. Ioe, e tatau ona tali mai i latou o lo o approve ina mea nei. Afai o i ai ni approval, when and where and who approved it. O le anoano na o mea le misi i. Ae a saili, who's the main person behind all this? O ai? Lau Susuga Tuilaepa. A tou te iloa la mea i le tau tilotilo ma le vaavaai atu i ai. This is criminal. It's a felony. I le mea o le tagata ae pasia le mea lea. Ioe. A oo ina pasia mea ia, o le tagata solitulafono e le i lalo o le, e le se misdemeanor, le a foi, ioe, o le mea o luga o le criminal. Solitulafono ia. Leitioa a faafefefefe tagata nei i le amataga. Leitioa a tau ioe, tau fai mai latou tala tuai na aumai, tuai na aumai, ia lea la ua faailoa atu. O ane saili records, o ane saili faamaumauga. O lea ua fesili atu le okika, fesili atu mea, e tatau ona faamautuina mea uma ia. Maua sou taimi ou te talatalanoa ai. I leaga lea na ou taua atu ma le power plant i Falelatai. Tau le tele tau augata se tala ae na ou maua se avanoa lelei ma le sui o ia tonu e mai le afioaga o Falelatai. Lau le taua lona suafa. Ae o se tagata iloga i totonu mai le 2021 na taua ai na faaaogaina ai e le sui faipule o ia nei mo mea o a foi lights, solar lights 200 i totonu just before the election 2021. O le a le uiga o solar lights ia? Ioe, mo lana campaign. La a le oo lau talanoa i ai se i ua galue ai le sui lea. I le, o lea taua i tasi le mea, o le tupe o lea ua faapena na fai ai se vaega power plant po o le a lava i totonu o Falelatai, a o lea sau ai totonu, ioe, la le tele ia sau tala, seia mautu mai leaga o lea foi ua talosaga mai le uso, seia fai se la tala ma Samoa, a mautu loa, a o lana tala, e tele le afaina. E maua i le mea lea i le power plant na tautuu i totonu o Falelatai. Ae leai se mea. A o lea e i ai tupe ia taua i totonu. Ia, lau le tele lau talanoa i na i le mea lea, seia galue i ai ia le uso lea, ia ona toe fesiligia lea i se taimi po o le vaiaso fou. Ua outou silasila la tatou Samoa i ai i le mea lea e taumafai atu, i le tele o le aafiaga o lo o i ai le tatou atunuu. Ia, vaai oe le atunuu. Tuu isi au, tuu isi au foi, isi au mataupu ia mo taeao. Se i tau manatua lava lau tautua maoe i lenei afiafi, e le o lelei tele lau faalogo i le taimi nei. Ioe, ae tatou toe feiloai taeao, e leai se mea tou te popole ai, I'm good, I'm fine. Ioe, na o si tau faalogona lava lea tau fou lau faalogologo atu lea, ioe, tau faalogologo atu. Ae lava i lau tautua mo oe. Tuu isi mataupu ia te talanoa atu i taeao, ae faamalulu atu. Ioe, tatou feiloai i le aso a taeao i le pule alofa o le Atua e taitai ai le soifua ma le ola. E pau na faalogologo mai nai uso foi o lo o faalautele atu. Faalautele atu le tatou mataupu lea faamolemole nai ou uso i Niu Sila. Savea le tautai ae, tatou o e tulei le mea lenei. Faamolemole nai ou uso faasalalau, ioe, outou i Samoa mau ma Lupematasila, oe, ioe, mai foi, ia, ma manatu lelei, ia, o Turisi, o Peseta, ioe, tulei le mataupu lea, tulei faatasi tatou, tulei ia faatasi le mataupu lea faamolemole. It is a criminal, le mea lea. Ioe. Ua fia tautua umi lava, ia ae se i tau leaga lea tau le o lelei lau faalogologo atu i lou tino taimi lenei. Tatou feiloai taeao. Tatou feiloai taeao lau Afioga i le Palemia. Alo lava i ou faiva. Alo lava i ou faiva. Ioe. Taoto mai lava le aualii ia ia matou. Ioe. E matou te le tuumamaina. Pau le mea le Atua alofa mai e umi le ola. Se i o matou galulue i mea ia. Ioe. Alofa tele mo oe Samoa. Tatou feiloai i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua, taitai ai le soifua ma le ola. A o le aso nei, ma le taimi nei. Tofa si ou uso, alofa, alofa tele atu lava Samoa, ma i tatou uma o lo o mafuta mai lau polokalame lenei aso. Tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ia ma ia manuia. Alofa tele atu.